Da. Urang lah baoto-oto pai balimau, Da. Antan den balimau ka ngarai si anok tu, asa lah dek Da nyo. Ko Da duduak-duduak situ nyo. Ah, yang pai balimau, balimau, alah balimau den. Ko tampek sagadang lah, siko lah mandi. Jauah bana ngarai-ngarai si anok den, den. Ditabek kecek Uda, ditabek tiok ari anak den balimau situ mah, Da. Ndak paralu Da ngecek doh. Aden nio lo pai balimau jauah-jauah sakali Da, bitu ah, bia ilang karak doso Da tu. Eh, yang samo tu aia tu sadonyo, Yang. Lai ka Pantai Padang ni, Pantai Manih, Pantai Corocok ten. Samonyo nyo, ka balimau jo aia jo situ nyo. Ah, paralu jo jauah bana ka ken. Batua, cuman nak Da, balimau sabalun bulan puaso tu samo balimau ari biaso tu beda Da, beda sensasinyo, beda tradisinyo. Uda ndak ngarati doh, Uda ndak puaso doh tu yo. Eh, Yang, urang puaso tu ndak harus balimau bana, nah. Harus balimau bana. Beda sensasi, ah, beda sensasi. Jo aia Sprite tu mandi amuahnyo. Tu beda sensasi yo. Oh, mandi aia, aia tu jo nyo. Eh, Da, banyak bana alasan Da nampak dek den mah, Da. Banyak na carito Da, den caliak mah, kecek je lah Uda nak nio mantan den balimau, abih carito. Bialah den pai surang, den pai jo anak-anak den, tingga lah Da, ndak ka den masak samo, ndak ka den tingga pitih mangango Da di rumah. Eh, yang basangkut nyo samba bagai den. Nak amuah den pai tu basangkut nyo samba. Mancam-cam den. Lah heran lah den nyo. Lah nantan santa. Oh, pulang lah, pandai lah pulang lai. Eh, den.